Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo yoˬ. Chaw Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw laˇ le. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ htawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu chi taw chi htaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'oˆ ve. Leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui teˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, ngaˬ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ leh yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tehꞈ tehꞈ ve law k'o, awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a, awˬ shiˍ nawꞈ kaꞈ soˉ ce kuiˬ ce ve, awˬ shehˍ ma htawˆ leh ce ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a hawˇ caˇ, chi hk'e k'ai ve le. Awˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ k'awˇ pa htaˇ teˇ maˬ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw awˬ lawn le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ peu daꞈ ve, hk'aw hk'e te peu daꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, a k'awˇ pa htaˇ teˇ maˬ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ dawˇ ve yoˬ le. Leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon lawˬ ve, Christmas htaˇ maˇ heˆ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi htaˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon lawˬ ve, oˇ hk'e kaꞈ yawˇ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ dawˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve le. Awˬ hpfuhˇ g'a caˇ tuˬ, awˬ hpfuhˇ chi ma chi ma g'a tuˬ, chaw te k'o hkehˇ naˍ maˇ hkehˇ naˍ, awˬ hpfuhˇ g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ, dawˇ leh, dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te htaˇ le. Bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ saˍ laꞈ te htaˇ, ha pa hpfuhˇ hk'awꞈ maˇ g'a naˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve caˬ shiˍ caˬ hk'a caˬ laˇ lawꞈ le naˍ, maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ga laˇ hk'aˇ cawˬ le naˍ tehꞈ dawˇ nyi dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve, awˬ tehˬ awˬ na hk'a leh bon lawˬ leh G'uiˬsha chaw teˇ hk'aˇ lo te k'oˆ laˇ leh te ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chaw teˇ hk'aˇ lo te k'oˆ laˇ ve chaw k'o awˬ hk'aw lo hk'a leh leh g'a kaˇ hk'a leh leh g'a shiˍ ve k'o awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ dawˇ nyi, hk'awꞈ ma ma g'a tuˬ ve, hk'awꞈ ma ma peꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha te k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi dawˇ cheˆ leh te ve awˬ leuˉ k'o, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htehˍ laˇ lawˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ a k'aw lawˉ ca k'o G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ htehˍ laˇ lawˇ laˇ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, g'a hpfuhˇ hkehˇ naˍ maˇ hkehˇ naˍ leh hk'aw maˇ g'aˇ naˍ, a ma ve ga laˇ tuˬ cawˬ naˍ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ maˇ k'ai gaˬ naˍ, chi hk'e ve htaꞈ dawˇ nyi dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve le. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve chaw le. G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te htaˇ k'o, bon a k'aw lawˉ lawˬ ve yoˬ le. Bon a k'aw lawˉ lawˬ kaꞈ awˬ liˇ ceh te lawˬ ve le. Maˇ lawˬ a k'o, nyi ma maˇ sha, maˇ heˆ kaꞈ maˇ lawˬ a k'o hk'e naˍ teˇ ceuˬ k'ai leh, nyi ma maˇ sha leh, bon a k'aw lawˉ lawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ cheˆ ve, te tuˬ maˇ te tuˬ naˍ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve aꞈ laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve aꞈ laˬ ve maˇ heˆ. Bon lawˬ a leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpehꞈ laˬ, hpehꞈ jaw, mawˬ laˬ, mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ ve chaw hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw kanˉ te ve chi hk'e te ve. Leh awˇ maˬ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh ve hk'e maˇ teꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui a shaꞈ i jaˇ shawꞈ dawˇ ve le. Chaw laiˉ g'aˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ jaw ve le yaˇ nehˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te gaˇ sheˍ. Awˬ yanˇ cawˬ maˇ jaˇ shawꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aw hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ nehˬ jaˇ shawꞈ dawˇ ve, 20 hk'awꞈ ehˍ, 30 hk'awꞈ ehˍ tiˉ shawꞈ, teˇ hpaˍ k'o 40 hk'awꞈ ehˍ shawꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ. Mawˇ laˬ htehˇ te a dawˇ ve awˬ lawn k'o, a ma te leh G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te gaˇ ve le. Yawˇ hui a loˍ aꞈ te gaˇ shawꞈ ve le. Dawˇ a ve hk'e te gaˇ ve, yawˇ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve a pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ gaˇ shawꞈ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ yawˇ hui seˉ lai ve, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui kawˆ ve, yawˇ hui seˉ lai ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te sheˍ mawˇ laˇ htehˆ te ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ hk'e te shawˍ ve le, chaw chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ le. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hkawˇ leuˉ kaˇ ve htaꞈ yawˇ shawˍ ve le. Yawˇ kuˬ yuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na, yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na, leh awˬ hk'aw lo yawˇ tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te ve tehꞈ yawˇ shawˍ taˍ ve, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te dawˇ leh hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ naˍ ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ k'o naˉ yawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ leh, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha kanˉ maˇ te, a shaꞈ i yaˇ shawˍ mawˇ la htehˆ G'uiˬsha kanˉ te-a k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ yawˇ awˬ to le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ le, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ co-e hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e te leh hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve le k'o le, yawˇ hui deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ leh pehˬ daꞈ tawˆ-e ve awˬ moˍ le. Chi hk'e kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve dawˇ ve yoˬ le. Leh miˇ sheˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ dawˇ nyi le. Yawˇ hui awˬ moˍ hpaˆ daꞈ leh pehˬ daꞈ k'ai laˇ k'o, bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te gaˇ laˇ k'o, sa taˇ ca la k'o, ngoˇ paˍ ma ca la k'o, yawˇ hui kaꞈ ngoˇ paˍ ma piˇ ve, sa taˇ piˇ ve, bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te g'a tuˬ ve sa taˇ piˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ moˍ g'a gaˇ ve, yawˇ hui kaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve uˉ kaˆ tuˬ ve chaw maˇ maˇ g'a gaˇ ve, oˇ hk'e te maˇ maˇ g'a k'o yawˇ hui kaꞈ sa taˇ ca g'a maˇ ve, ngoˇ paˍ ma ca g'a maˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui kaꞈ awˬ moˍ hpaˆ daꞈ laˇ k'o, yawˇ hui geh loꞈ la k'o, yawˇ hui kaꞈ dawˇ cawˇ ve naˉ, ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ yuˬ ve le. Ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ yuˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ cawˇ ve yoˬ law k'o, hpaˆ daꞈ yaꞈ daꞈ deˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo pehˬ tawˆ-e ve maˇ te le. Hpaˆ daꞈ yaꞈ daꞈ deˇ daꞈ leh pehˬ tawˆ-e ve chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ ve kanˉ le. Hpaˍ shaˍ htaꞈ cuˇ leh te ve neˇ haiˬ ve kanˉ leh hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o awˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ le. Bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te leh tawˆ-e kaꞈ, yawˇ hui iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, yawˇ hui geh cuˇ la k'o, yawˇ hui awˬ moˍ k'awꞈ g'a maˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ g'a maˇ k'o, yawˇ hui ngoˇ paˍ ma ca g'a maˇ k'o, sa taˇ ca g'a maˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ chi teˇ moˍ cuˇ la ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui sa taˇ ca g'a maˇ k'o cawˇ ve yoˬ le. Shu htaꞈ maˇ yaꞈ, chaw yaˇ maˇ yaꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ k'o maˇ cawˇ. Liꞈ hpu ve awˬ liˇ htaꞈ k'oˆ ve k'o maˇ cawˇ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cheꞈ daꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ le naˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ liˇ le naˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a lehꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Chi hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ shawˍ lo k'o, bon yehˬ hpaˆ daꞈ-e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ leh pehˬ tawˆ-e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon lawˬ chehˇ shawˍ lo k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yawˇ hui le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tehꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-aw le naˍ, chi awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-aw le naˍ, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hpaˆ daꞈ k'ai htaˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Liꞈ hpu htawˇ hk'aw hk'a leh g'a nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ naˍ maˇ chehˇ naˍ le, a teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve le, ngaˬ hui shu htaꞈ nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ ve law k'o, hpiˆ daꞈ yaꞈ daꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o, nawˬ tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve te-a sheˍ. Oˇ ve te-a leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ sheˍ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te sheˍ. Oˇ hk'e te peuˬ sheˍ htaˇ leh k'awꞈ la leh tuˉ taˇ laꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh nawˬ ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ, shu htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hpaˆ daꞈ, venˇbaˆ maˇ g'a lawˬ hpehˇ daꞈ sheˍ, nyi ma maˇ sha daꞈ sheˍ ve k'o, nawˬ chiˇ mvuh hkawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a-oˬ le naˍ. Nawˬ chiˇ mvuh hkawˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ-oˬ le naˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ le naˍ. Teˇ nyi k'o, nawˬ htaiˍ k'awꞈ ve g'a puiˉ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hk'a te ve G'uiˬsha kanˉ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ tuˬ le naˍ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha lawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha aˬ miˍ yuˬ leh nawˬ hui ve te taˍ ve kanˉ htaꞈ lawˇ nyi, tuˉ a nyi htaˇ, hkanˍ chehˇ g'a tuˬ ve le naˍ. Maˇ heˆ k'o, toꞈ baˬ tuˬ ve le naˍ, nawˬ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le. Oˇ ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, a teˇ hkui ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai tuˬ ve le awˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve leh, Liꞈ hpu ve awˬ liˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve chaw peu daꞈ jaˇ ve le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ, oˇ hk'e tawˍ tawˍ peu daꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ taˇ heꞈ oˇ hk'e taw tawˍ peu daꞈ ve le. Hk'aw hk'e le, hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve chi awˬ hk'aw lo, hpaˍ shaˍ awˬ liˇ yuˬ leh kanˉ te ve chi awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve neˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ geh awˬ chehˇ-aw dawˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ-aw dawˇ ve lehˬ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve dawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ chehˇ-aw, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ haꞈ-aw dawˇ ve, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-aw dawˇ ve lehˬ, yawˇ hui cawˬ ve pa haˉ htaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ, yawˇ hui cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ, yawˇ hui lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve dawˇ ve yoˬ le. Leh chi hk'e ve lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve hpaˍ shaˍ ve neˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na hpaˍ shaˍ ve neˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aw e k'ai le k'oˆ k'o hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpaˍ shaˍ loꞈ la laˇ k'o, te maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ hk'e cawˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ k'o, k'awꞈ te hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Leh ngaˬ chi hk'e shaˉ hkiˆ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ bon maˍ jaw ve, oˇ htaˇ awˬ hk'e le hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ yuˬ awˬ moˍ bon awˬ moˍ ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a leh maˇ g'awˆ te sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ kaꞈ bon maˍ hpehꞈ ve, ngaˬ liꞈ hpu hk'a leh heˆ-a ve le. ပညာသင် bachelor degree k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ k'o le, hpaˍ yaˇ awˇ hk'awꞈ ve hk'a leh heˆ-a ve leh awˬ bon maˍ hpehꞈ ve, a hkawnˍ hk'a leh cawˬ ve naˉ ne le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ laˇ ve hk'e bon maˍ tuˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve, ngaˬ hk'a leh a hkawnˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˍ shaˍ awˬ moˍ chi loꞈ-a laˇ leh, yawˇ hui kaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a leh hk'a biˇ g'awˆ laˇ k'o, ngaˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo, bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo bon maˇ maˍ hpehꞈ-aˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui k'oˆ ve hk'aw e k'oˆ le k'o, ngaˬ awˬ hk'e le yawˇ hui geh-aˬ, yawˇ hui ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ tawˆ la ve maˇ heˆ-aˬ. Ngaˬ awˬ hk'e le yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve leh maꞈ maˇ g'a le. Yawˇ hui ve liꞈ ehˉ chi hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ lehˬ yawˇ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ-oˬ saˍ laꞈ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, liꞈ oˇ hk'e cawˬ ve le. Oˇ ve maˇ cawˬ ve law k'o, ngaˬ yawˇ oˇ ve hk'aw lo bon maˍ maˇ hpehꞈ le. Awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hpu ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ k'o, ngaˬ bon yehˬ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˍ jaw ve hk'e ngaˬ bon maˍ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ laˇ k'o, ngaˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ maˇ hpehꞈ le. Awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'a cawˬ ve le. Teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ pawehˇ caˍ caˍ hpehꞈ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a leh a hkawnˍ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le pawehˇ caˍ caˍ hpehꞈ ve le. Nawˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, nawˬ aˉ hk'aw maˇ k'oˆ, pawehˇ caˍ caˍ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'o hk'a k'oˆ taˍ ve le, shu teˇ nyi le le aˉ hk'aw pawehˇ caˍ ve mehˍ le. Pawehˇ caˍ ve te ve, hkaoˍmonˇ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve te ve le, pawehˇ caˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'aw lo a laˬ taˍ meuˇ maˇ g'a shiˍ ve k'o, pawehˇ caˍ maˇ hpehꞈ yaꞈ ve. Tawˇ chi teˇ hkawˇ chi ngaˬ shiˍ ve, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ maˇ cawˇ tuˬ ve yoˬ. G'a na-e k'o, g'a heˆ k'o, g'a k'ai k'o maˇ cawˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ a shu g'a na-e g'a heˆ leh g'a k'ai leh maˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, liꞈ hpu aꞈ hk'a biˇ ngaˬ maˍ ve le. A shu leh maˇ dawˇ cawˇ leh ngaˬ bon maˍ hkawˇ maˇ na kaꞈ ngaˬ maˇ hkiˉ. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ ha chi te ve bon maˍ ve awˬ lawn chi te ve awˬ hk'aw lo laiˉ maˬ te laˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ aꞈ dawˇ cheˆ leh ngaˬ te-a ve maˇ heˆ-aˬ. Ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve yehˬ k'a hpu shi, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve yehˬ k'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh kanˉ chi te-a ve le. Chi te-a ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ nyi ma cawˇ leh chaw yaˇ a loꞈ aꞈ cawˇ leh te tuˬ aꞈ ngaˬ te-a ve maˇ heˆ-aˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh hteˇ liꞈ hpu aꞈ hk'e maˍ tuˬ ve aꞈ ngaˬ kanˉ te-a ve le. Awˬ tehˬ awˬ na hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve hk'e ve, bon maˍ htaˇ k'o liꞈ hpu hk'a leh g'aw ve, liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh bon maˍ ve, chi hk'e te oˇ hk'e te, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hk'e te, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ laˇ piˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, bon maˍ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ tu daꞈ leh gaˇ piˇ daꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ te k'ai ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon hk'e k'oˆ taˍ ve liꞈ hpu ngaˬ hui hk'e leh shiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ-a laˇ k'o oˇ hk'e maˇ k'ai. Chi ngaˬ hui awˬ moˍ leh ngaˬ hui ga piˇ ve, oˇ ve ngaˬ hui awˬ moˍ maˇ heˆ leh ngaˬ hui maˇ ga le. Ngaˬ hui htaꞈ ma nu oˇ ve ngaˬ hui awˬ moˍ maˇ heˆ ve htaꞈ ga tuˬ ve a hkawnˍ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ bon yehˬ awˬ kaˍ nu chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ g'a hpfuhˇ jaw ve le. Chaw teˇ g'aˇ chaw luˬ keu leh yaꞈ k'aw a juˇ maˇ puiˉ le. Chi pa taw leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, ngaˬ awˬ ga piˇ a k'oˆ piˇ naˉ ne le. Ngaˬ ve hpu shi awˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ pon tawˆ leh tiˉ k'o ga piˇ-oˬ naˉ le. Yawˇ hui bon yehˬ kaꞈ tawˆ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ kaꞈ hto piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ shu htaꞈ gu ga piˇ tuˬ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ k'o naˉ, yawˇ hui awˬ liˇ oˇ hk'e maˇ te tehꞈ. Ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ moˍ hk'aw ga daꞈ tuˬ ve ceh awˬ liˇ cawˬ ve k'o naˉ le le. Liꞈ hpu hk'aw k'o, mvuhˇ leh miˬ leh ga k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai tuˬ ve Yeˍsuˆ tawˇ piˇ laˇ ve leh, ngaˬ hui hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ aꞈ yaˇ laˇ k'o, shu htaꞈ maˇ ga k'ai, ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw ceh te ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te tawˆ e, ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ aꞈ ceh te ve, teˇ piˍ awˬ hk'oˆ teˇ piˍ G'uiˬsha geh lo uiˍ la tuˬ aꞈ ceh dawˇ nyi leh te ve, oˇ hk'e cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve yoˬ naˉ, teˇ nyi, aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la tuˬ aꞈ te ve, teˇ piˍ aꞈ pehˉ kehˉ teˇ piˍ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ aꞈ te ve kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ meh k'oˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ taˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ moˍ hk'aw ceh te chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, tawˆ e leh te k'oˆ chehˇ ve, awˬ moˍ hk'aw tawˆ e leh shu geh awˬ te k'ai k'oˆ chehˇ ve, awˬ moˍ hk'aw tawˆ e leh shu Yeˍsuˆ maˇ shiˍ kuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ leh shu awˬ g'aˇ nuˇ paˍ awˬ g'aˇ piˇ leh ga piˇ leh ngaˬ hui tawˇ piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ceh tiˉ maˇ hpu shi yuˬ leh ga piˇ. Ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te maˍ ve le. Htaiˇ shaw gaˬ ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve, G'uiˬsha leh ngaˬ pawnˍ laˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ, Yeˍsuˆ awˬ meh maˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha pawnˍ laˇ k'o, Saˍtanˍ piˇ k'o ngaˬ piˇ k'ai ve le. Saˍtanˍ chi hk'e ceh tiˉ tuˬ ngaˬ piˇ ve, nyiˇ hpaˇ tiˉ cawˬ ve, teˇ hpaˇ piˇ k'o ngaˬ teˇ hpaˇ piˇ ve le. Leh chi maˇ heˆ cawˬ kaꞈ, chi maˇ heˆ piˇ k'ai ve le. Maˇ sheˉ la. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha piˇ tcuh laˇ k'o ngaˬ piˇ ve le. Ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ ngaˬ meh htawꞈ kaꞈ maˇ tawˍ, chi hk'e shu aꞈ piˇ ve. Teˇ awˬ pehˇ k'o ngaˬ huiˉ ma shu aꞈ piˇ k'ai sheˍ la k'o hk'e te yuˬ caˇ tuˬ naˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ hteꞈ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ peꞈ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ keu laˇ ve g'a mawˬ ve k'o, chi beuꞈ awˬ hk'e lo ngaˬ kaꞈ bon yehˬ taˍ hpaw tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve le. Ngaˬ ve hpu shi yehˇ leh shu ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. 100 peuˬ she ngaˬ ve yehˬ k'a ve hpu shi mawˇ jeˬ yehˇ leh ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve le. Bon yehˬ hpaw leh ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw. Yaꞈ shu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw taˇ heꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ lawn ngaˬ k'oˆ k'ai-oˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw. Ngaˬ k'oˆ k'ai ve peuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve, taˇ heꞈ peu daꞈ jaˇ, dawˇ hk'aˇ peu daꞈ jaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ te te ve law k'o, yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw e k'ai le naˍ le. A k'awˇ pa htaˇ te maˬ, mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaˇ laˇ k'o, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ hk'o piˇ ve, teˇ ceuˬ le le ve awˬ lawn leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve, chi beuꞈ teˇ co e ngaˬ hui mawˬ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaˇ laˇ leh teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ hk'o piˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te jaw ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ te jaw ve, ngaˬ ceˇ cawˬ ve hk'a di ceˇ cawˬ ve awˬ lawn le, shaˉ awˬ hk'aw lo shaˉ taˆ jaw ve le. Ngaˬ awˬ lawn maˇ heˆ, ngaˬ yaꞈ ve maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ moˍ yaˇ, Hkriꞈ awˬ moˍ yaˇ leh bon hoˉ bon naˬ hui, hpaˍ shaˍ hui ve bon hoˉ bon naˬ hui awˬ lawn cawˬ daꞈ ve, taˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ loꞈ e leh g'a ga piˇ ve le. Ngaˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ, shu ve awˬ lawn. Chi hk'e ve kaꞈ, hk'a di chi hk'e ve kaꞈ, awˬ lawn chi hk'e kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ jaw ve, taˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ daꞈ ve. Chi k'o awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ hpehˇ oˇ ve aꞈ le. Oˇ ve kaꞈ chi htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ hui beuꞈ daꞈ ve, maˇ cawˇ daꞈ ve chi g'awˆ teh a mo jaˇ ve pa taw leh poˆ tawˆ la ve, poˆ tawˆ la leh k'o yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ shiˍ k'o awˬ hk'aw lo shaˉ taˆ daꞈ ve, taˍ daꞈ ve, taˍ daꞈ leh hk'aˆ sheh geh taˍ kaꞈ maˇ pehˇ maˇ cuˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui dawˇ ve hk'e maˇ te suhˉ jeˬ piˇ k'o yawˇ hui kaꞈ maˇ cuˇ. Chi hpawˇ hkehˇ la k'o chi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ naˉ ne le. Oˇ hk'e chi htaꞈ cuˇ leh, chi awˬ lawn chi awˬ peu eˬ ve yoˬ k'oˆ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ moˍ maˇ k'awꞈ hkehˇ la k'o yawˇ hui maˇ k'awꞈ pehˇ. Teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˍ k'ai ve, teˇ hk'ehꞈ kaꞈ chi htaꞈ k'awꞈ hkehˇ la k'o oˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ hkehˇ la k'o maˇ k'awꞈ cuˇ. K'awꞈ taˍ k'ai ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˍ k'ai ve le. Chi hk'e ve awˬ lawn pehˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, shaˉ taˆ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Bon hoˉ bon naˬ hui kaꞈ shaˉ taˆ daꞈ ve cawˬ chehˇ shaꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, bon hoˉ bon naˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shaˉ taˆ ve leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ taˆ ve kaꞈ, htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ a cuˇ yaꞈ ve shaˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peh jaˇ ve lehˬ, awˬ lawn peh jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ gaˬ jaw ve, ngaˬ kaꞈ taˍ nuꞈ aꞈ yaw daꞈ jaw ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te hpaˍ yaw daꞈ jaw ve naˉ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ caˇ taˍ kuiˬ cawˬ ve awˬ ti k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ k'ai jaw leh te jaw peuˬ ve lehˬ, hk'aˆ sheh geh awˬ kaꞈ na geh awˬ maˇ k'oˆ, นายอำเภอ geh awˬ maˇ k'oˆ, สจ. geh awˬ maˇ k'oˆ, ผู้ว่า geh awˬ lehˬ, shaˉ geh awˬ, taˍ nuꞈ geh awˬ, taˍ haˉ geh awˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ k'ai jaw peuˬ ve, teˇ hk'ehꞈ le le ngaˬ k'ai jaw peuˬ ve, yawˇ hui taˍ daꞈ kuiˬ, yawˇ hui taˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai leh g'aꞈ yuˬ leh naˆ uˉ te jaw peuˬ ve lehˬ, chi pa taw leh ngaˬ hk'a lehꞈ shiˍ ve, teˇ paˉ hto laˇ k'o, teˇ paˉ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hk'a lehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ ve law k'o, venˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ hpu hta laˇ kaꞈ, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ hk'awꞈ piˇ ve k'o, teˇ g'aˇ tehˬ tehˬ ve lehˬ, awˬ tehˬ teˇ g'aˇ ve. Ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ gaˇ ve, chi hk'e ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ lehˬ, ngaˬ g'a mawˬ jaw ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ lehˬ, shu te naꞈ te yaꞈ piˇ ve naˬ ve shiˉ yoˬ geh ve lehˬ, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ taˍ, venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve, awˬ lawn kaꞈ maˇ yuˬ, Saˍtanˍ kaꞈ maˇ meuˇ leh hk'e kaꞈ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ g'a mawˬ jaw ve. Ngaˬ kaꞈ chi hk'e ve hpfuhˇ jaw ve lehˬ, ngaˬ meh htawꞈ yaˇ paw htaˇ shiˉ yoˬ lehˬ, yaˇ hpui hkanˉ ve, yaˇ hpui hkanˉ ve chi awˬ hk'aw lo suh la ve lehˬ, ngaˬ hk'aw k'awꞈ la htaˇ leh, suhˍ k'awꞈ tawˆ maˇ jaˇ ve lehˬ, chi pa taw leh ca k'awꞈ k'ai leh shiˉ yoˬ k'awꞈ chaꞈ leh, yaˇ hpui hkanˉ ve law lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon hk'e lawˬ leh maˇ suh ve lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai ngaˬ meh htawꞈ, chi pa taw leh shiˉ yoˬ k'awꞈ k'ai ve, yaˇ paw ve chi shehˆ nyi g'a chehˇ ve, yaˇ hpui hkanˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve chi 11 nyi g'a chehˇ ve, shiˉ yoˬ 11 nyi g'a chehˇ ve lehˬ, oˇ teˇ nyi gaˬ kaꞈ ngaˬ meh htawꞈ kaꞈ beuꞈ ve naˉ, ngaˬ kaꞈ beuꞈ ve lehˬ, shu teˇ hpaˍ k'o, mawˇ aꞈ taꞈ shiˉ yoˬ aꞈ taꞈ maˇ te maˇ taˍ ve lehˬ, shu hk'e k'oˆ leh taˍ ve yoˬ k'oˆ leh Saˍtanˍ meuˇ leh k'o naˉ ne lehˬ, ngaˬ hui chi oˇ hk'e maˇ te gaˇ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve ngaˬ meh htawꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve oˇ teˇ haˉ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve cawˇ yaw, mawˇ aꞈ kaꞈ shiˉ yoˬ aꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, awˬ lawn k'o yawˇ hui kaꞈ chaw yaˇ yoˬ, yaꞈ puiˉ ve yoˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ laˇ ve ce. Tehꞈ ngaˬ huiˉ ma laꞈ sheh g'awˆ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, laꞈ sheh yuˬ te leh bon lawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ shawˉ naꞈ hk'e gaˬ leh, shiˉ yoˬ mawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍtanˍ teˇ meunˍ yuˬ laˇ ve, teˇ meunˍ yuˬ laˇ leh, ngaˬ huiˉ ma oˇ kaꞈ 11 nyi chehˇ ve lehˬ, hawˉ hpiˇ sheˍ lehˬ, keu ve kaꞈ hk'a lehꞈ g'a chehˇ ve, teˇ baꞈ maˇ ponˬ ve naˉ ne lehˬ, naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a yehˇ maˇ jaˇ mehˍ, 11 nyi chehˇ ve lehˬ, lehˬ yaˇ paw k'o shehˆ nyi chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve k'awꞈ haꞈ shaˉ ve 11 nyi chehˇ ve, teˇ baꞈ maˇ peuˬ lehˬ, chehˇ kuiˬ gaˬ daꞈ daꞈ g'a k'awꞈ chehˇ ve lehˬ, yawˇ hui peꞈ laˇ ve teˇ meunˍ ve kaꞈ k'awꞈ leuˉ shawˍ lehˬ, maˇ taˍ leh, a yeˇ maˇ yuˬ leh awˬ lawn maˇ ca ve k'o, G'uiˬsha nyi a taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htehˍ lawˇ laˇ ve, ngaˬ hui sho tehꞈ taˇ dawˇ, maˇ sho. Sho ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'o, sho ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. G'a ve awˬ liˇ tiˉ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ ve law k'o, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve. Chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ tawˇ piˇ taˉ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˇ te k'o maˇ hpehꞈ lehˬ, shu teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te, ngaˬ laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ, ngaˬ awˬ lawn hk'e maˇ shiˍ hk'e dawˇ ve, kawˆ ve lehˬ, laiˉ ceuˬ yaꞈ dawˇ kawˆ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o paˉ maˇ cawˬ naˉ, yawˇ hk'aˇ nawˬ dawˇ kawˆ chehˇ ve. Ngaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ jaw ve dawˇ kawˆ chehˇ ve, chi pa taw ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ ve law k'o, ha lehˬ bon hkawˇ te ve, kawˆ kaꞈ k'ai leh te ve k'o, chi beuꞈ ngaˬ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, a laˬ teˇ nyi le tawˆ e chehˇ ve lehˬ, shu Yeˍsuˆ awˬ lawn hto piˇ leh Yeˍsuˆ hk'e shu haꞈ yuˬ chehˇ ve htaiˇ chaw geh awˬ te mehˍ ha jaˇ, shu teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'ai ve, shu tcuh hk'aw k'ai ve lehˬ, oˇ yaꞈ k'o k'aˉ maw daꞈ k'o k'oˆ piˇ ve lehˬ, shu mvuhˇ hawˉ kuiˬ k'ai ve lehˬ, teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ yuˬ laˇ leh, deꞈ sehˉ deꞈ sehˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve kaꞈ te laˇ ve lehˬ, mehˆ fuiˍ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ dehꞈ kaꞈ te laˇ ve, teˇ pawˆ k'o chi hk'e te tawˍ daꞈ laˇ hehnˇ jaˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nyi ma heuˆ jaˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ e ve cawˬ ve lehˬ, teˇ pawˆ k'o nyi shehˆ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ e ve mehˍ lehˬ, shu bon hkawˇ taˍ maˍ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ kaꞈ ca te maˇ g'a awˬ g'aˇ nuˇ e laˇ ve ngaˬ meh htawꞈ ngaˬ ma lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui ma G'uiˬsha geh awˬ bon k'awꞈ lawˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ lawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh te k'ai ve hk'e k'o, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve lehˬ, teˇ pawˆ k'o ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi, shu G'uiˬsha maˇ shiˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ca maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ jaw ve, g'a kaˇ jaw ve, bon yehˬ k'ai jaw ve, leh shu aꞈ hkui teˇ pawˍ leh bon yehˬ maˇ k'awꞈ k'ai ve, maˇ heˆ kaꞈ, awˬ pa awˬ miˇ a teˇ g'aˇ bon g'uiˬ suh aꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ bon yehˬ maˇ k'ai ve, chi hk'e ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, chi hk'e ve kaꞈ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ haiˬ Hkriꞈ yaˇ te ve, awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e Hkriꞈ yaˇ maˇ te ve hk'e kaꞈ g'a hpfuhˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve le. Chi hk'e ve laiˉ ceuˬ yaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chi hk'e g'a mawˬ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ a teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve, teˇ hk'e k'awꞈ uiˍ la ve. Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ chi hk'e k'ai ve. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ tehˬ yuˬ lo k'o, ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Shu mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ hta piˇ kaꞈ teˇ paˉ hpfuhˆ k'oˆ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ pehˬ a piˇ kaꞈ, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, suh oˬ ve mehˬ suh htaˇ hk'a gaˬ shu htaꞈ pehˬ ve de de naˬ jaˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu cuˇ a ciˉ juˇ a laˇ kaꞈ, aˉ chu juˇ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui naˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ shu htaꞈ tiˍ ve cawˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve le. Hk'e kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve shu aꞈ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve taˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve oˇ hk'e ve. Oˇ hk'e te laˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve leh, ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ te k'ai g'a ve, kawˆ htawˇ kaꞈ, naˬ htawˇ kaꞈ, hpu shi, ngaˬ hui ve awˬ hpu shi g'a tawˆ leh te k'ai ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui tawˆ leh te k'ai haˆ ve, ngaˬ hui tawˆ leh te k'ai g'a ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ yawˇ ve hpu shi, yawˇ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve awˬ g'aˇ tawˆ leh te k'ai ve, shu geh awˬ maˇ ca. Yawˇ tawˆ leh yawˇ te k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehꞈ tehꞈ law k'o, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ tawˆ leh ngaˬ hui te k'ai g'a ve. Ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, bon yehˬ taˍ te chehˇ ve te beuꞈ le. Ngaˬ ve ngaˬ yehˬ k'a ve hpu shi hk'a peu-eˬ leh tawˆ leh te k'ai chehˇ ve. Teˇ ceuˬ le le shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ le. Ngaˬ ve yehˬ k'a kanˉ te kuiˬ kaꞈ lawˬ tawˆ la leh, kanˉ kaꞈ baˬ leh, yehˬ kaꞈ awˬ nyi aꞈ chiˇ piˇ leh le, awˬ pi awˬ hpaꞈ chiˇ piˇ leh, ngaˬ meh htawꞈ kaꞈ kanˉ te kuiˬ lawˬ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a biˇ te la ve. Awˬ tehˬ awˬ na kawˆ ve yoˬ naˉ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'o hk'aw e k'ai tuˬ le naˍ kawˆ ve yoˬ naˉ. Chi teˇ nyi a pa awˬ g'uˇ suhˍ k'o hk'aw e hpehꞈ tuˬ le naˍ kaꞈ kawˆ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ ve le. Yaˇ ehˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve k'o maˇ te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tehꞈ tehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ tehꞈ tehꞈ ve law k'o, maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'a te ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ peu-eˬ kaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ga laˇ g'a tuˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ-a ve. Ngaˬ meh htawꞈ kaꞈ shiˍ-a ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ k'awꞈ g'a nu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui g'a te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e cawˬ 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 ve le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ hk'aw e k'ai le naˍ, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ pawˍ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ na nyi leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ htaˇ te ve. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ leh, dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ maˇ maˇ te gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ g'a tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui htaiˇ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, laˇ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, Kaˇlaˇ chaw kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ te maˇ jaˇ ve k'o awˬ hk'aw lo pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ te tuˬ yoˬ tiˉ dawˇ ve naˉ neˬ le, oˇ ve kaꞈ daꞈ ve tiˉ dawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ yoˬ tiˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na maˇ na nyi, G'uiˬsha a loˍ le naˍ maˇ heˆ le naˍ kaꞈ maˇ na nyi. Te k'ai ve. Ngaˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ cawˬ ve, Kaˇlaˇ ve. Kaˇlaˇ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve le. Laiˉ kaꞈ TV kaꞈ cawˬ ve, TV kaꞈ tawˆ chehˇ ve, TV awˬ ha kaꞈ te chehˇ ve le k'o htaˇ kaꞈ, leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh shu htawnˍ hk'aw hpeh keu sheˍ ve. Kaˇlaˇ shaˍ lonˉ chi aꞈ, shu na nyi ve htawnˍ hk'aw, a ma te leh nawˬ htawnˍ hk'aw hkanˉ ve le, nawˬ shaˍ lonˉ te-a ve awˬ ha TV k'awꞈ htaˆ kaꞈ tawˆ chehˇ-a ve k'oˆ ve, tawˆ chehˇ-a ve. Yawˇ k'oˆ ve hk'a, G'uiˬsha kanˉ te maˇ jaˇ leh, hpu shi peuˬ kuiˬ maˇ jaˇ leh, hpu shi shu htaꞈ ca piˇ maˇ g'a leh, shu taˍ laˇ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ ve k'oˆ ve. Laiˉ kaˇ TV te ve, TV awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi hk'oˆ TV te tawˆ ve, mvuhˇmiˬ hk'oˆ TV te tawˆ ve, teˇ nyi le tawˆ ve, teˇ shiˉ le tawˆ ve, sa taˇ peuˬ jaˇ ve le. A sho-eˬ htaˇ k'o, Facebook, YouTube maˇ cawˬ, fi fi maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ taw peuˬ jaˇ ve le. Peuˬ jaˇ ve teˇ ha pa ve aꞈ, teˇ laˬ nyiˇ laˬ liˇ cawˬ ve ce, teˇ laˬ nyiˇ laˬ liˇ ve le. Htaiˇ hpfuhˇ ca shawˍ k'o, 32 laˬ ve naˉ teˇ ha pa ve. Oˇ hk'e taw taw sa taˇ g'a yehˇ ve. Chi ve aꞈ pa taw leh, oˇ sa taˇ ca leh oˇ ve aꞈ piˇ tuˬ, oˇ ve aꞈ keu tuˬ maˇ cawˬ leh, hk'e te leh, oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ aꞈ k'awꞈ taˍ ve naˉ ne le. K'awꞈ taˍ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu ve naˉ, jeˬ tcuhˉ maˇ jaˇ leh. Chi hk'e pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ te ve chi, G'uiˬsha htaꞈ awˬ lawˉ g'a lawˬ na ve k'o, bon lawˬ leh le. G'uiˬsha te k'oˆ laˇ htaˇ leh te hpehꞈ ve. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve k'o, te maˇ hpehꞈ. Leh mehˆ leh G'uiˬsha te k'oˆ kaꞈ maˇ g'a kaˇ, taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ g'a kaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a kaˇ, gawehˬ tiˉ te laˇ k'o, te maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve kanˉ ngaˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ g'a kaˇ jaw ve. Awˬ lawn k'o hk'e le, ngaˬ loˍ liˍ teˇ kaˇ vuiˬ leh taˇ kaˍ te ve le. Ngaˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi a pa bon lawˬ ve, chi taˇ kaˍ te tuˬ le ngaˬ kanˉ lawˬ tawˆ e leh, NGO hk'aw kanˉ te ve, มูลนิธิ hk'aw kanˉ te ve lawˬ tawˆ e leh, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ. Gawˬ a tiˉ te laˇ ve ngaˬ, ngaˬ awˬ chawˇ aꞈ ca k'oˆ piˇ ve le ngaˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ yoˬ yawˇ ceˇ ca saˍ laꞈ te chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te ceh bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ, gawˬ tiˉ te laˇ ve k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ cheˆ leh te k'ai ve. Oˇ ve k'awꞈ te k'ai leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hpu peuˬ ve kaꞈ, lawˬ liˍ vuiˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ soˉ peu-eˬ ve le, lawˬ liˍ kaꞈ hawˉ leh jeˬ g'a shehˍ ve le. Teˇ hpaˍ k'o ngaˬ jeˬ shehˍ maˇ g'a leh, jeˬ chiˇ aꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ, maˇ hoꞈ k'o naˉ neˬ shaˉ taˇ chehˇ leh, chi hk'e te lawˬ oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha teꞈ k'oˆ laˇ ve ceh tiˉ dawˇ cheˆ leh kanˉ te k'ai hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo, ehˉ k'awehꞈ, yawˇ ve ehˉ k'awehꞈ chi awˬ hk'aw lo maˇ hawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve kanˉ kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, nawˬ hui kanˉ te maˇ jaˇ leh hui jaˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, yawˇ geh laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh te chehˇ ve le. Nawˬ Liꞈ hpu hk'aw nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Maˍriˆ htaꞈ nyi ma cawˇ ve Maˍhtaˆ aꞈ kehˉ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍhtaˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te caˍ te taw piˇ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ a leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ paˍ le, teꞈ chiˉ maˇ te taˍ maˇ te taw. Yaꞈ hk'aˇ Maˍhtaˆ chi te caˍ te taw ve. Yaꞈ hk'aˇ te caˍ te taw leh te maˇ jaˇ ve pa taw nyi ma hk'aw suꞈ shaꞈ ve, Maˍriˆ aꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ caweh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kaꞈ tawˇ shaˍ ve, Maˍriˆ aꞈ chaw teˇ hk'aˇ lo yawˇ aꞈ ga tuˬ ve aꞈ k'oˆ piˇ k'o naˉ neˬ le, yawˇ ceh tiˉ kanˉ te chehˇ ve, Maˍriˆ k'o maˇ te la hk'e k'o naˉ neˬ le. Chi pa taw kanˉ te jaˇ k'o, dawˇ nyi jaˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te ve kaꞈ, awˬ ceˬ te k'oˆ kaꞈ, te jaˇ leh dawˇ nyi jaˇ ve k'o, nawˬ ponˬ paˍ hpehꞈ ve. Nyi ma awˬ hk'aw nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˇ cawˇ-e, G'uiˬsha ve kanˉ te a laˇ gaˬ k'o, pa haˉ cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ te te law k'o, chi hk'e ve suꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ nyi ma maˇ tawˆ la. Teˇ ceuˬ te tcuh laˇ kaꞈ teˇ ceuˬ te ve, daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve, ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ te k'oˆ kaꞈ, yawˬ ehˉ uiˍ la mvuh la, yawˬ ehˉ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, yawˬ ehˉ chu peꞈ chu taˆ hpehꞈ tuˬ aꞈ dawˇ nyi leh kanˉ g'a te k'ai ve leh, ceh yaꞈ hpiˇ feh g'awˬ kuiˬ leh kanˉ te k'ai maˇ heˆ awˬ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ te te ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ seˉ lai. G'uiˬsha awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ-e gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ gaˇ leh cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ shawˉ tu la kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve G'uiˬsha cawˬ leh, awˬ yanˇ yehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ chaw moˍ lonˉ lonˉ ve htaꞈ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ lawˬ aˉ htaˇ yawˇ bon lawˬ-e ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh, yehˬ jehˇ kuiˬ k'ai leh zuhꞈ taˍ-oˬ le. Zuhꞈ taˍ-oˬ, jehˇ chehˇ taˍ-oˬ ha leh a k'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'o co hk'aw hk'oˆ taˆ-e leh bon lawˬ-e ve leh, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'o Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ chi htaꞈ shehˆ g'aˇ shiˍ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ bon maˇ lawˬ k'oˆ ve ca zuhꞈ-e ve ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw k'o le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ te te law k'o, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ gaˇ ve teˇ nyi le le maˇ hpaˆ gaˇ. Bon lawˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve maˇ luˬ k'ai gaˇ, maˇ yawˇ k'ai gaˇ le. Ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ g'a ve, ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ Liꞈ hpu henˇ ve piˇ yaˇ tiˇ kaꞈ awˬ leh, shu bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ cawˬ ve le, shu baˬ hk'aˆ ve awˬ liˇ cawˬ ve. Mvuhˇ shawˉ k'o 5 naˍ riˍ hkawehˇ tu leh bon g'a lawˬ ve mehˍ, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e le, 1 naˍ riˍ leh Kaoˍliˇ geh chehˇ k'o, Kaoˍliˇ geh chehˇ htaˇ k'o 1 naˍ riˍ le, htaiˇ chaw geh awˬ Liꞈ hpu henˇ k'o, awˬ yanˇ 30 naˍ tiˍ hk'e g'a yuˬ ve, 5 naˍ riˍ hkawehˇ tu ve bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaꞈ Liꞈ hpu cawˇ yaꞈ tawˆ la k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, 5 naˍ riˍ hkawehˇ maˇ tu, maˇ tu kaꞈ, maˇ tu g'a k'o maˇ tu. Chi awˬ hk'aw lo pa haˉ hpehꞈ jaˇ ve, hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. A ma te le, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ shaˉ teˇ hawˉ le, teˇ sawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui awˬ to Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. chi awˬ hk'aw lo hk'a lehꞈ naˆ le, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ nawˬ g'a k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ shiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ htaˇ leh, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ law tehꞈ ngaˬ shiˍ a laˇ ve. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ a ve dawˇ ve, ngaˬ a shaꞈ awˇ chi hk'awꞈ hpaˇ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve law tehꞈ ngaˬ hk'a lehꞈ shiˍ a laˇ ve. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ มูลนิธิ hk'aw kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, shu hk'aw hk'e k'ai leh bon maꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ maˍ le. Bon yehˬ awˬ bon maꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ jiˆ hpaw e ve, jaw hpaw e ve le. Pa awˉ tuˬ cawˬ ve. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ bon yoˬ, bon ca lawˬ e dawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve dawˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh chehˇ tehˬ tehˬ a laˇ htaˇ, maˇ chehˇ law, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ law tehꞈ ngaˬ shiˍ a laˇ ve. A ma te leh Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ leh ngaˬ maˇ te tcuh ve Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo le. Oˇ ve pa taw Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve. Chi htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ caˉ daꞈ, hk'a lehꞈ naˆ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi htaˇ ceuˬ gaˬ leh le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ htaˇ gaˬ leh, ngaˬ kanˇ paˆ leh ceuˬ laiˉ g'aˇ g'a laˇ htaˇ gaˬ leh, teˇ shawˉ naꞈ htaˇ, mvuhˇ htiˇ hpawˇ 3 naˍ riˍ, 24 naˍ, 26 naˍ hti aꞈ naˍ htaˇ le, ngaˬ aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ tzuhˇ piˇ ve leh, aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai leh tawˆ la leh, bawehˇ hk'aw lo k'awꞈ zuhꞈ e te ve. Zuhꞈ e te htaˇ, oˇ yiˬ miˉ hpehꞈ gaˬ leh, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hk'a lehꞈ g'a kaˇ ve le. Bon ca lawˬ e hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ k'awꞈ dawˇ ve, chi beuꞈ bon ca lawˬ e k'oˆ ve law. Chi beuꞈ naꞈ jaˇ neˬ 3 naˍ riˍ hpaˆ tiˉ shawˍ leh neˬ dawˇ naˍ riˍ nyi leh 3 naˍ riˍ 26 naˍ htiˇ hk'e naˍ tiˉ shawˍ lawˬ le. Chi awˬ hk'aw lo 3 naˍ riˍ hpaˆ tiˉ shawˍ neˬ bon lawˬ ve awˬ naꞈ jaˇ shawˍ neˬ dawˇ ve bon kaꞈ lawˬ jaw ji hk'e 3 naˍ riˍ hpaˆ le. Chi hk'e te ve awˬ pa taw leh, ngaˬ teˇ pawˆ naꞈ jaˇ shawˍ dawˇ leh k'awꞈ huˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve naˉ neˬ le, zuhꞈ e tuˬ ve aꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ dawˇ ve, zuhꞈ yaˇ maˇ lawꞈ ve hkiˇ ve. Hk'e te dawˇ nyi chehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw laˇ ve G'uiˬsha hk'e k'oˆ laˇ ve le, bon ca lawˬ e k'oˆ laˇ ve. Oˇ hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ bon lawˬ e ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ngaˬ kaꞈ hk'a lehꞈ maˇ laꞈ g'a sheˍ oˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, viˇ viˇ te chehˇ shawˍ leh zuhꞈ meuˇ g'euꞈ chehˇ shawˍ leh, te leh ngaˬ kaꞈ bon lawˬ e ve. Bon lawˬ e leh awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ G'uiˬsha Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve. Awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ hk'aw lo, bon lawˬ leh 6 naˍ riˍ kaꞈ maˇ hpehˇ gaˇ sheˍ mvuhˇ shawˉ leh, 2 naˍ riˍ hkawehˇ bon lawˬ kaꞈ maˇ hpehˇ gaˇ sheˍ. Leh teˇ pawˆ pehˇ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ 3 naˍ riˍ hkawehˇ nawˇ la k'o 3 naˍ riˍ hkawehˇ tu leh bon lawˬ ve. 4 naˍ riˍ k'o 4 naˍ riˍ tu leh bon lawˬ ve le. Naˍ riˍ hk'a lehꞈ awˬ yanˇ tiˍ taˍ leh, 4 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ htiˇ hpawˇ 4 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o naˍ riˍ kuˬ a laˇ ve tu leh bon lawˬ ve. 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ bon lawˬ ve, teˇ pawˆ pehˇ k'o 7 naˍ riˍ hk'a gaˬ bon lawˬ ve mvuhˇ shawˉ le. 2 naˍ riˍ, 2 naˍ riˍ hkawehˇ 3 naˍ riˍ hk'e lawˬ ve. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yehˇ, awˬ yanˇ yehˇ ve. Chi hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Nyi ma co ha meuꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ juˇ loꞈ e gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ gaˇ ve. Oˇ hk'e maˇ te ve law k'o iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e k'ai ve le. Iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e k'ai ve, maˇ dawˬ leh maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e k'ai ve le. Leh ngaˬ nyi ma kaꞈ oˇ hk'e te gaˇ ve, oˇ hk'e ve te tuˬ ve htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te haꞈ ve. Leh ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ ve law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ teˇ peˬ aꞈ kehˉ teˇ peˬ jiˇ loꞈ e gaˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la gaˇ ve le. Iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ shiˉ ve, iˉ kaˆ htaꞈ meuꞈ awˬ htaꞈ meuꞈ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ-oˬ dawˇ leh, nyi hk'aˇ suh dawˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ dawˇ leh, oˇ hk'e ceh taˇ te chehˇ leh, a shu yawˇ awˬ to hk'a leh chaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ ve leh naˍ le. Shu bon maˍ leh 30 naˍ htiˇ awˬ hk'oˆ peuˬ k'o, nawˬ hui na maˇ hpehꞈ. Shu bon maˇ lawˬ hpehˇ sheˍ kaꞈ tawˆ e ve bon yehˬ hk'aw le. Oˇ hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ te. Leh shu bon maˍ leh, taˇ vaˇ 12 naˍ riˍ gaˬ leh maˇ hpehˇ k'o, shu shaˍ lonˉ bon maˍ leh laˬ vuiˇ leh maˇ hpehˇ k'o leh, 1 naˍ riˍ maˍ maˇ hpehˇ sheˍ, 2 naˍ riˍ maˍ maˇ hpehˇ sheˍ, naˍ riˍ tiˉ nyi chehˇ ve, hk'awꞈ htaˆ hpehˇ tuˬ le na kaꞈ awˬ kaꞈ meuꞈ la-oˬ, TV kaꞈ nyi cawˇ, aˉ hk'aw mui kaꞈ nyi cawˇ dawˇ leh, oˇ hk'e te chehˇ ve law k'o, nyi ma shuꞈ shaꞈ ve oˇ kaꞈ htaꞈ maˇ mui jawˇ ve nawˬ mui a ve chi awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh, chaw yaˇ htaꞈ kawˆ leh mui chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh mui chehˇ maˇ heˆ. Chi pa taw leh, nyi ma oˇ hk'e te cawˬ chehˇ shawˍ law k'o, Yeˍsuˆ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ lo hk'aw htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ gaˇ ve, chi kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ ceuˬ yoˬ leh, ngaˬ k'oˆ ve hk'e, mvuhˇ shawˉ 4 naˍ riˍ tu g'a ve, 6 naˍ riˍ hk'a geh bon lawˬ g'a ve, 7 naˍ riˍ hk'a geh bon lawˬ g'a ve, chi kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu chi laiˉ shiˍ laiˉ shiˍ nawꞈ ve, teˇ shiˍ tiˉ nawꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ cehˬ ve nawˬ maˇ maw shiˍ maˇ maw cehˬ kaꞈ teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ laiˉ shiˍ nawꞈ ve, maꞈ kehˇ cehˬ kaꞈ teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ laiˉ shiˍ nawꞈ ve, 40 shiˍ kaꞈ teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ laiˉ shiˍ nawꞈ ve leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ chi kaꞈ awˬ shiˍ teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na ve kaꞈ awˬ shiˍ teˇ ceuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ kaꞈ chi hk'e ve k'a ve shu bon maˍ ve 30 naˍ riˍ hk'oˆ peuˬ k'o, mehˆ kaꞈ sheh g'uˇ awˬ nu paˉ heˍ k'o, maˇ na gaˇ ve k'oˆ e gaˇ ve, hk'e hk'aw kaꞈ biˇ htawˆ mui maˇ g'a ve le, chi chi te ve, hk'e hk'aw tzuhˆ ve. Chi awˬ Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ oˇ htaˇ, Liꞈ hpu kaꞈ heˆ awˬ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi beuꞈ ca shawˍ a nyi leh ca mawˬ a laˇ htaˇ, laꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ htaˇ ngaˬ hk'a shiˍ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve maˇ heˆ law tehꞈ ngaˬ shiˍ a laˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ yaˇ piˇ ve taˇ seˉ la. Mvuhˇ shawˉ kaꞈ tu ve naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ bon lawˬ ve shehˍ hk'aw hkui, teˇ pawˆ k'o, mvuhˇ htiˇ hpawˇ 1 naˍ riˍ g'eˍ ve, teˇ pawˆ k'o, 1 naꞈ g'a lawˬ k'o awˬ hk'aw lo, mvuhˇ htiˇ hpawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ le hk'a piˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mvuhˇ shawˉ kaꞈ maˇ lawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo 10 hpu G'uiˬsha g'a piˇ ve, nawˬ 24 naˍ riˍ cawˬ ve lo k'o, le, 2 naˍ riˍ leh 40 naˍ htiˇ G'uiˬsha piˇ cawˇ ve teˇ nyi ve, kuiˬ tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aw ve awˬ g'aˇ yuˬ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ law k'o chi hk'e te g'a ve, leh chi hk'e maˇ te g'a k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh lawˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yawˇ geh lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ chehˇ chehˇ leh k'oˆ k'oˆ leh lawˬ leh g'a ve mehˆ mehˍ le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ taˇ leh awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ keu leh te mehˆ k'o ngaˬ hui maˇ g'a mehˍ le. Teˇ tehꞈ teˇ na mehˆ k'o maˇ g'a. Ngaˬ kaꞈ te jaw ve, awˬ nu ve teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la k'o hk'aw hk'e k'ai ve le naˍ. Shu hkawˆ hk'aw ve yawˬ ehˉ awˬ mvuh maˇ nuˆ caˇ. Shu awˬ moˍ yaˇ ve 10 hpu teˇ hpu maˇ heuˆ le. Chi hk'e cawˬ ve, chi beuꞈ teˇ cawˬ hk'aw lo bon awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ hui awˬ hk'aw lo shaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ hpehꞈ jaw ve naˉ ne le, ngaˬ kaꞈ cawˇ tehꞈ dawˇ jaw ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve awˬ hk'aw lo chi peuˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ chi aꞈ ceh ngaˬ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ nyi ma hk'aw kanˉ te laˇ htaˇ maˇ cawˇ law tehꞈ ngaˬ shiˍ ve. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ kaꞈ cawˇ tiˉ dawˇ ve le. Tawˇ pa te k'o, ngaˬ hoꞈ lonˉ hk'aˆ chehˇ ve le. Leh pawˆ leh pawˆ k'o 10 hpu teˇ hpu chi ngaˬ bon yehˬ hoꞈ lonˉ hk'aˆ feu keu piˇ ve le. Ngaˬ awˬ to kanˉ te ve kuˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve, bon lawˬ kaꞈ kuˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve, ngaˬ teˇ pawˆ hpaˆ taˇ awˬ ka leh kanˉ te ve le. Caˍ vaˆ hpaˍ ngaˬ le, hpaˍ ngaˬ k'ai leh bon kaꞈ oˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ 10 hpu teˇ hpu k'o, oˇ kaꞈ maˇ peu piˇ. Ngaˬ aˉ hk'aw peu piˇ ve le, ngaˬ hk'aˇ keu piˇ ve. Hk'e te leh, 10 hpu teˇ hpu teˇ awˬ hpaˇ k'o ngaˬ ciˇ maˍ ve hk'aw ngaˬ awˬ chawˇ ve bon yaꞈ le, ngaˬ bon lawˬ kuiˬ bon lawˬ jaw kuiˬ ngaˬ ve awˬ chawˇ ve bon yaꞈ yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ daꞈ ve chaw leh, hpu shi chi aꞈ g'a kuiˬ dawˇ leh ngaˬ kaꞈ piˇ ve naˉ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ awˬ viˉ ve ciˇ caꞈ piˇ ve le. Chi hk'e oˇ hk'e te piˇ k'ai ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ hteˇ te leh oˇ piˇ k'ai ve le. Oˇ hk'e te piˇ ve, oˇ hk'e te piˇ kaꞈ cawˇ dawˇ ve. Awˬ lawn k'o 10 hpu teˇ hpu ngaˬ caˇ ve mehˆ leh ngaˬ ve sha taˇ mehˆ leh le, yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Teˇ hpu teˇ hpu yawˇ hui kaꞈ peꞈ laˇ leh cawˬ hk'e G'uiˬsha sha taˇ yuˬ, yawˇ hui caˇ kuiˬ awˬ dawˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui g'a kuiˬ awˬ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ ve, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve le. Ngaˬ g'a piˇ leh yawˇ hui kaꞈ g'a leh yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ ve cawˇ dawˇ ve. Ngaˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw kanˉ te leh, leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a leh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve kanˇ paˆ hk'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ ve htaꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ teˇ nyi le le na chehˇ ve ngaˬ bon hkawˇ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kaˇ laˇ hkawˇ aˉ ceh na chehˇ ve leh awˬ hk'aw mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o ngaˬ na ve. Oˇ hk'e ve henˇ yuˬ htaˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a kanˉ te htaˇ ngaˬ shiˍ ve le. Shu awˬ kaˍ awˬ nu hkawˆ hk'aw ve yawˬ ehˉ awˬ mvuh nuˆ caˇ ve k'o ngaˬ maˇ cawˇ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo bon lawˬ k'o, bon yehˬ hk'aˬ hk'e teˇ maˬ k'ai k'o, oˇ kaꞈ ve teˇ maˬ haꞈ 10 hpu teˇ hpu g'a taˇ keu ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui taˇ vaˇ awˬ caˇ htaˇ oˇ ve teˇ maˬ geh awˬ caˇ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ leh aˬ ma te htaˇ oˇ ve teˇ maˬ geh te ve. Awˬ g'aˇ yuˬ htaˇ co ha hpawˇ lo bon yehˬ oˇ teˇ maˬ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve chi pa taw leh, 10 hpu teˇ hpu chi bon yehˬ oˇ ve htaꞈ g'a taˇ keu ve. Ngaˬ hui te chehˇ ve ngaˬ hui aˉ hk'aw lo taˇ keu mehˆ, oˇ ve htaꞈ g'a taˇ keu ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve leh, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve leh le, venˇ hk'aw chaw mehˆ leh oˇ kaꞈ keuˆ oˇ kaꞈ paw mehˆ leh, chi pa taw leh dawˇ nyi kuiˬ haˍ ve k'o teˇ pawˆ k'o le, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ ve leh le, leh ngaˬ suh k'o shu ngaˬ htaꞈ yuˬ leh aˉ hk'aw k'ai ve le, ngaˬ aˉ hk'aw k'ai ve. Te leh ngaˬ ve suh ve bon lawˬ htaˇ gaˬ k'o, laiˉ cehˉ yaꞈ te htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ ve hk'aˆ awˬ ve chaw hpoˆ daꞈ leh, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpoˆ daꞈ leh, ngaˬ hk'aˆ chaw hpoˆ daꞈ leh, ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh tuˬ e ve naˉ ne, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve naˉ ne, ngaˬ hk'aˆ ve chaw awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o venˇ hk'aw ve awˬ moˍ yaˇ chaw maˇ k'awꞈ tawˆ la, maˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, ngaˬ aˉ hk'aw maˇ laˬ leh, kanˉ chi ve maˇ g'a te la k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, kanˉ chi g'a te, chi htaꞈ maˇ te la leh awˬ hk'aw lo toˆ pehˆ k'o ngaˬ kaꞈ aˉ hk'aw feuˍ keu piˇ ve le. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ venˇ hk'aw ve hk'a k'oˆ daꞈ k'o, cawˬ hehnˇ dawˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui oˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, oˇ kaꞈ suh tuˬ ve yoˬ law k'o, awˬ moˍ oˇ ve teˇ cuˇ k'ai tuˬ ve yoˬ law k'o, oˇ kaꞈ g'a taˇ keu ve naˉ ne le. Oˇ kaꞈ g'a taˇ keu ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve, ngaˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ aˉ hk'aw chaw naˉ ne le. Ngaˬ Ciˇ maˍ chaw leh hpa ngaˬ awˬ ca chehˇ k'o, sa taˇ teˇ chi hpa ngaˬ awˬ tiˉ keu k'o le, ngaˬ se htaˇ kaꞈ k'o aˉ hk'aw yuˬ k'awꞈ la ve k'o, ngaˬ aˉ hk'aw tuˬ gaˇ ve naˉ le. Oˇ ve k'o ngaˬ ve hk'aˆ chaw, ngaˬ ve aˉ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw k'o, teˇ pawˆ pawehˇ k'o, mawˇ ve aꞈ, nyiˇ ha pa, nyiˇ ha pa feu piˇ k'o le, teˇ chi pun nyiˇ ha pa keu piˇ k'o, chaw k'o aˉ hk'aw teˇ ha pa keu piˇ cawˇ naˍ, i hk'e kaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aw lo, mawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ daꞈ k'o, daꞈ tuˬ yoˬ hehnˇ dawˇ ve naˉ ne le. Ngaˬ hui chaw bon yehˬ teˇ kaiˬ tiˉ yehˇ ve maˇ heˆ leh, teˇ kaiˬ ve tiˉ cuˇ maˇ heˆ leh, nyiˇ kaꞈ ve cuˇ ve leh le. Chi hk'e dawˇ mawˬ ve ngaˬ pon teˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ caˉ daꞈ dehꞈ ve, oˇ hk'e ve k'o awˬ hk'aw lo teˇ chi pun piˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ dawˇ cawˇ ve Liꞈ hpu henˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ chi pun piˇ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le, G'uiˬsha lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o teˇ chi pun chi G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve hk'awꞈ piˇ ve le. Ngaˬ ve mawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve, dawˇ cheˆ maˇ hpehꞈ. Teˇ chi pun chi yehˇ tuˬ ngaˬ hui dawˇ cheˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun yehˇ tuˬ ve chi dawˇ cheˆ paˍ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ saˍ laꞈ leh bon yehˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ kaˍ maˍ kaˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ a hkawnˍ cawˬ ve teˇ chi pun chi dawˇ cheˆ tuˬ ve, k'awꞈ hk'e piˇ tuˬ, a shu piˇ tuˬ ve, k'awꞈ hk'e te yehˇ tuˬ ve le. Yawˇ hui ceh tiˉ a hkawnˍ cawˬ ve, ngaˬ hui a hkawnˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ chi pun keu paˍ kaꞈ a hkawnˍ maˇ cawˬ. Oˇ ve k'awꞈ hk'e ve yawˇ dawˇ cheˆ leh yehˇ tuˬ le naˍ kaꞈ a hkawnˍ maˇ cawˬ le. Bon yehˬ kanˉ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ leh awˬ viˉ awˬ hoˉ awˬ naˬ ceh tiˉ a hkawnˍ cawˬ ve teˇ chi pun chi yehˇ tuˬ ve le. Chi pa taw leh, maˇ caˉ daꞈ dehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ g'a cuˇ cuˇ e ve bon yehˬ teˇ hpaˍ ca piˇ maˇ hpehꞈ le. Ca piˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun maˇ heˆ k'o, awˬ leh nawˬ hui hk'awꞈ ma taˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ ne le. Teˇ chi pun chi awˬ bon yehˬ chi nawˬ hui ve hk'awꞈ htaˆ kaꞈ nawˬ bon lawˬ chehˇ ve taˇ awˬ k'o, awˬ leh nyiˇ chi pun k'awꞈ taˇ gaˇ sheˍ la k'o, teˇ hpaˇ awˬ leh k'awꞈ taˇ gaˇ sheˍ la k'o, hpiˇ sheˍ naˉ. Chi oˇ ve taˇ gaˇ la k'o, a shu taˇ piˇ a hpehꞈ naˉ ne le. Teˇ chi pun maˇ heˆ k'o, teˇ chi pun maˇ heˆ k'o hk'e le, a shu taˇ gaˇ leh taˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve, hk'awꞈ hk'e taˇ keu piˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ baˬ miˇ taˇ keu piˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ chi pun maˇ heˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun k'o, nawˬ bon lawˬ chehˇ ve ceh tiˉ g'a piˇ awˬ k'o naˉ ne le. Nawˬ cuˇ leh yehˇ chehˇ ve ceh tiˉ g'a piˇ awˬ k'o naˉ ne le. Chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, chi hk'e cawˬ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ g'a ve shiˍ g'a ve le. Leh maˇ cawˇ ve k'o ngaˬ hui g'a hpehˇ baˬ leh cawˇ ve a chi ngaˬ hui g'a te k'ai ve. Awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ ve k'o naˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh paw la ve, ngaˬ hui hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve htaꞈ cuˇ leh paw la ve mehˆ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ zuhꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ zuhꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ la ve mehˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Maˍriˆ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo keuˆ la ve. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shuˍ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ shiˍ awˬ nu hk'a lehˬ leh nawꞈ ve G'uiˬsha nawꞈ tcuh ve hk'e awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'e te nawꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo paw la ve mehˆ. Co ha awˬ hk'aw lo paw la ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ htaˇ kaꞈ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo paw la ve maˇ lawꞈ le. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, co ha awˬ hk'aw lo g'a paw la ve le. Oˇ hk'e ce ce htaˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ cuˇ leh paw la ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ cawˬ kuiˇ ve ceh tiˉ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ma ca keu leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ keu a ve kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la k'o, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ teꞈ chiˉ maˇ g'a. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a kaꞈ, laꞈ shawnˍ maˇ g'a la ve. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, a ma te leh laꞈ shawnˍ maˇ g'a ve, ngaˬ hui chi ma ma te keu tanˇ keu a ve kaꞈ laꞈ shawnˍ maˇ g'a la, chi hk'e hpehꞈ la ve le. A k'oˆ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw la k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve hpehꞈ ve k'o, naˉ ne Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo paw la ve k'o, co ha hpawˇ lo hpehꞈ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui tanˇ keu a ve kaꞈ, co ha hpawˇ lo maˇ paw la, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ceh paw la k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ la ve le. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ la. Awˬ lawn k'o, a ma te le, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ paw sheˍ leh, kanˉ te ve k'o G'uiˬsha geh kanˉ te keu law k'o, ngaˬ hui te ve kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ dawꞈ law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve naˉ. Nawˬ hk'aw maˇ maˇ taˉ keu a kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ leh maˇ cawˇ ve law k'o, chi pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve le, nawˬ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve law k'o, maˇ cawˇ ve law k'o, venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ cawˬ law k'o, nyi ma maˇ sha tuˬ cawˬ law k'o, nawˬ taˇ tuˬ ve, tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve tehꞈ aˉ sheˍ. Hk'e htaˇ leh k'oꞈ e leh cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ca teꞈ sheˍ. Oˇ hk'e htaˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh tuˉ taˇ tuˬ chi htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ tuˉ taˍ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw leh nawˬ sha taˇ taˇ keu a ve G'uiˬsha htaꞈ leh, nawˬ bon lawˬ a ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, awˬ bon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ la ve, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, shu htaꞈ beuꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te law k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te law k'o, shu htaꞈ maˇ cawˇ leh hkawehˉ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te law k'o, shu htaꞈ hk'aiˉ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve, G'uiˬsha taˇ taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te leh a leh bon hkawˇ te law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a daꞈ kehˬ piˇ ve, tuˉ taˇ tuˬ g'a daꞈ kehˬ ve chi k'o, nawˬ tuˉ taˇ tuˬ, tuˉ taˇ tuˬ daꞈ kehˬ ve chi tuˉ taˇ kuiˬ aꞈ cawˬ ve le. Tuˉ taˇ kuiˬ leh tuˉ taˇ tuˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Chi pa taw leh nawˬ awˬ to chi awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ, tuˉ taˇ tuˬ hk'aw lo nawˬ hk'oˆ lo te ve hk'e htaˇ leh tuˉ taˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ kuiˬ hpehꞈ ve le, a shaꞈ teꞈ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, hpu shi ngaˬ hui mawˇ caˬ hk'a caˬ shiˍ teˇ g'uiˬ le, G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve oˇ ve tuˉ taˇ tuˬ le, ngaˬ hui tuˉ taˇ kuiˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ law k'o, nyi ma hk'aw maˇ daꞈ kehˬ law k'o, oˇ ve maˇ daꞈ kehˬ. Tuˉ taˇ kuiˬ leh daꞈ kehˬ law k'o, tuˉ taˇ tuˬ, tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo teh htaˇ daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma cawˬ daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh nyi ma taˍ htaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te htaˇ leh, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ ve g'a htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ oˇ ve yuˬ leh, awˬ meh kaꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ peꞈ laˇ ve le. Laꞈ shawnˍ peꞈ laˇ ve, oˇ hk'e htaˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve nawꞈ ve, leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu g'a lawꞈ g'a ve, yaꞈ shu k'oˆ k'ai peuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve, ngaˬ hui suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ law k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, shu htaꞈ yaꞈ tuˬ maˇ cawˬ, shu htaꞈ hkawehˉ ve maˇ cawˬ, shu htaꞈ hk'aiˉ ve maˇ cawˬ, oˇ hk'e la G'uiˬsha kanˉ te law k'o, ngaˬ hui te a ve hk'a peu-eˬ awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve laꞈ shawnˍ te leh g'a ve, leh miˬguiˬ hk'oˆ lo htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˬ G'uiˬsha awˬ bon chi hk'e taw taw naꞈ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hteˇ chaw gawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ nawꞈ leh, kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, uiˍ la mvuh la jaˇ chehˇ ve, nawꞈ mawˬ ve cawˬ ve le, cawˬ ve, mawˬ jaˇ ngaˬ kaꞈ le. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo htaˇ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ cawˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, shu htaꞈ maˇ hk'aiˉ ve laiˉ ceuˬ yaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh G'uiˬsha kanˉ te ve law k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve nyi ma daꞈ kehˬ ve leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha kanˉ te law k'o, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve, nawˬ ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ nawꞈ tcuh laˇ ve, chi hk'awꞈ k'o, caˬ shiˍ 100 piˇ g'a ve kaꞈ, neˇ hk'awꞈ k'o 120 piˇ g'a ve hk'e ve cawˬ ve naˉ ne le. Chi hk'e te awˬ bon nawꞈ naꞈ laˇ ve awˬ tehˬ tehˬ ve, shu caˬ tiˇ a leh maˇ g'a caˇ ve kaꞈ le, ngaˬ hui tiˇ a ve kaꞈ, ngaˬ hui tiˇ a ve k'o g'a caˇ ve, chi hk'e cawˬ ve ngaˬ hpawnˬ yaˇ liꞈ hpu e htaˇ le, ngaˬ hui ve ti mi chi awˬ hk'aw lo shu ve ti mi dawꞈ daꞈ naˉ ne le. Ti mi tehˇ teˇ maˬ tiˉ hkanˍ ve, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh iˉ kaˆ htoꞈ ve hk'a peu-eˬ htoꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ yaw laˇ htaˇ gaˬ leh shu ve awˬ hk'aw lo kehˬ k'ai ve kuiˇ suh peuˬ ve, ngaˬ hui hpaˍ yaˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ kuiˇ, ciˉ ciˉ luˬ ve le. Oˇ shu hk'e maˇ luˬ, hk'a lehꞈ g'a g'euꞈ caˇ shawˍ ve, hk'a lehꞈ g'a yehˇ shawˍ ve le, g'a g'euꞈ caˇ ve hk'a lehꞈ cawˬ ve le. Shu awˬ hk'aw lo maˇ g'a g'euꞈ caˇ-oˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha oˇ hk'e te bon naꞈ leh G'uiˬsha ga taˍ laˇ ve, G'uiˬsha cawˇ kuˬ taˍ ve nawˬ ve mawˇ chi luˬ ve hpfuhˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ le, luˬ ve seˆ ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ ngaˬ hui ve ha pa hpfuhˇ kaꞈ taˆ vaiˇ ve le. Ngaˬ hui kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ kaꞈ taˆ vaiˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ keu la ve, ha pa hpfuhˇ ceh tiˉ mehˆ awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ loꞈ la kuiˬ cawˬ ve hk'e k'ai ve naˉ ne le. Ha pa hpfuhˇ taˆ puiˉ ceh tiˉ mehˆ bon naˆ kaꞈ g'a daꞈ ve le, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ hk'aˇ loꞈ la ve, hpu shi chaw hpawˇ hpawˇ loꞈ la ve ceh le, k'o hk'e te loꞈ la gaˬ ve naˍ maˇ shiˍ hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ ve le. Oˇ hk'e cawˬ ve. Chi awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ naꞈ ve yoˬ le. Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ naꞈ ve chi awˬ hk'aw lo nawꞈ leh le kuiˬ te leh, kuiˬ leh, sho-eˬ mehˆ mehˍ le. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'o maˇ moˍ awˬ shiˍ nawꞈ jaˇ, liˇ ci awˬ shiˍ nawꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawꞈ la teˇ tcuhˉ gaˬ k'o kuiˬ ce peu-eˬ ve, awˬ shehˍ ma htawˇ awˬ shehˍ ma cheꞈ leh kuiˬ ce peu-eˬ ve, maˇ g'a hawˇ caˇ le. Hawˇ caˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ. Hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, caˬ tiˇ a leh awˬ daꞈ la htaˇ gaˬ k'o caˬ k'awꞈ behˇ ve le. Liˇ ci tiˇ a g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ shehˍ ma k'awꞈ htawˆ peuˬ meuˬ k'awꞈ loꞈ ve maˇ k'awꞈ caˇ hk'e k'ai ve le. canˇ paˍ loꞈ la leh te luˬ te sheˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve maˇ heˆ. Nawꞈ laˇ kaꞈ keuˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve maˇ shawˍ le. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ shiˍ awˬ nu ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve maˇ shawˍ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve shawˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ aˉ kaꞈ keuˆ ce ve nawˬ maˇ g'a caˇ, nawˬ lo htu a ve nawˬ sha taˇ peuˬ ve hk'e nawˬ maˇ g'a hk'awꞈ le, awˬ meꞈ maˇ g'a le, peuˬ ve kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ le. Chi pa taw leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ, oˇ hk'e ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve shawˍ ve. Leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, hk'a leh leh chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve. Ngaˬ hpaˆ taˇ chehˇ htaˇ ngaˬ chi beuꞈ chaw ciˇ maˬ chehˇ-aw le. Chi teˇ ha pa, teˇ ha pa gaˬ ngaˬ yehˬ caˍ leh bon yehˬ te te leh, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, shu kawˆ lawˆ yehˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'ai leh G'uiˬsha awˬ lawn hto maˍ piˇ chehˇ ve le. Chi teˇ ha pa gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ mawˇ hpaˆ taˇ chehˇ htaˇ le, shu hk'oˆ viꞈ te leh, shu ha pa hpfuhˇ teˇ kuiˬ yawˇ e ve k'o teˇ kuiˬ tawˆ baˬ laˇ ve, ngaˬ meh htawꞈ k'o ha pa hpfuhˇ maˇ tawˆ baˬ laˇ, hk'a biˇ g'a chehˇ ve le. Leh shu k'o, mawˇ ha laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpfuhˍ leh laˇ tsuhˇ g'aꞈ dawꞈ leh ngaˬ hpfuhˍ yehˬ chehˇ le, ngaˬ hpfuhˍ yehˬ chehˇ leh ngaˬ hk'aˇ nawˬ yehˬ te a ve. Hk'e te leh yehˬ oˇ ve gu caˇ te ve chaw, shu k'o maˇ te taˇ te, te maˇ g'a taˍ, laˇ tsuhˇ g'aꞈ dawꞈ ve, shu kaꞈ maˇ g'a caˇ k'o naˉ ne le, a shu te kaꞈ maˇ g'a mawˬ k'o naˉ, hk'e ngaˬ maˇ shiˍ le. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o ngaˬ te g'a dawˇ ve le. Te leh ngaˬ cuˇ caˇ leh te ve, te leh ngaˬ gu caˇ te g'a ve, hpaꞈ heh daw te ve, iˉ kaˆ hk'aw te ve le, iˉ kaˆ hk'oˆ te ve, yehˬ lonˉ hk'a te leh, yehˬ te leh, awˬ hk'aw k'o, piˇ htawˆ toˆ k'awꞈ te leh chi mvuh chi a leh le, chi taˍ leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo paˉ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ caw chehˇ ve, iˉ kaˆ loꞈ chehˇ ve le. Oˇ hk'e te leh, hpaꞈ saˍ laꞈ kaˇ laˇ ve gu caˇ te ve, hpehꞈ ve gu caˇ kaꞈ te ve, oˇ hk'e te hawˇ ve, ngaˬ le, hk'awꞈ htaˇ kaꞈ hawˇ ve le, oˇ ve htaꞈ te leh ngaˬ kanˉ te leh Saˍtanˍ oˇ ve htaꞈ g'a leh g'a caˇ chehˇ ve, ngaˬ meh htawꞈ k'o, hkehˇ chaw haˉ kuiˬ loꞈ leh lonˉ hk'awꞈ kanˉ te leh le, G'uiˬsha hk'a leh naꞈ leh laˇ ve mawˬ ve. Leh leh g'a leh g'a k'o ngaˬ hk'e te gaˇ leh ca te ve, hk'e te leh te maˇ hpehꞈ suh peuˬ ve, suh peuˬ leh, awˬ yehˬ k'o gu caˇ te kuiˬ ngaˬ chiˇ hawˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve leh kaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve le. Chi hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, nawˬ leh G'uiˬsha geh chehˇ leh, nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le yoˬ law k'o, G'uiˬsha chi hk'e te ga laˇ ve, nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caw kuˬ taˍ laˇ ve, shu g'a luˬ g'a sheˆ ve htaꞈ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'a hpfuhˇ, shu maˇ g'a caˇ ve htaꞈ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'a hpfuhˇ, shu awˬ mehꞈ maˇ g'a leh, a laˇ chi teˇ g'a hk'awꞈ kaꞈ nawˬ mehꞈ g'a ve le. Oˇ hk'e cawˬ ve, chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu chi hk'e te nawꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo nawꞈ ve. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ k'o leh, ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ chi awˬ bon yehˬ hk'a leh ve maˇ cawˬ leh awˬ g'aˇ g'a hk'a leh maˇ bon yehˬ maˇ cawˬ leh le. Ngaˬ bon yehˬ k'ai ve chi k'o 40 kiˉ lo k'ai ve le. 45 naˍ hti, 50 naˍ hti hk'e lawˬ liꞈ g'a g'aꞈ ve le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw leh, veuˇ leh teˇ pawˆ k'o maˇ k'ai, teˇ ha pa teˇ pawˆ k'ai ve le. Ngaˬ liꞈ hpu heˆ awˬ meh hk'e kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'ai ve. Chi hk'e te leh, naˍ maˇ keu tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh le. Teˇ pawˆ keu ve, naˍ maˇ lawˬ liꞈ chi naˍ maˇ g'a keu maˇ leh ngaˇ lawˬ ngaˇ lawˬ keu leh le. Hk'e te leh, naˍ maˇ keu tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ awˬ sha taˇ awˬ g'a ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ yaꞈ yehˬ te ve htaꞈ yehˇ peuˬ ve naˉ ne, oˇ ngaˬ g'oˇ caˇ yehˬ k'awꞈ te ve htaꞈ yehˇ ve naˉ, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yehˇ maˇ jaˇ, teˇ nyi teˇ nyi g'a yehˇ ve le. Chi pa taw leh, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve ngaˬ awˬ hpu awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ htaˇ gaˬ leh, ngaˬ bon yehˬ teˇ shiˉ le le k'ai ve, naˍ maˇ keu tuˬ teˇ shiˉ le le cawˬ ve. Leh oˇ htaˇ k'o ngaˬ mehˆ ngaˬ piˇ kaꞈ, ngaˬ nyi paˍ kaꞈ, ngaˬ miˇ ngaˬ meh htawꞈ awˬ nyi paˍ kaꞈ ngaˬ g'oˇ caˇ te ve maˇ pehˬ piˇ sheˍ le. Yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ pehˬ piˇ sheˍ. Leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te htaˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ ve le. Ngaˬ piˇ kaꞈ ngaˬ nyi paˍ kaꞈ laiˉ hpaˇ pehˬ piˇ ve teˇ ha pa ve le. Yawˇ nyi g'aˇ ve k'o ngaˇ hpaˇ k'awꞈ hpaˇ tawˆ e ve teˇ ha pa ve. Oˇ hk'e te piˇ ve. Hk'e kaꞈ ngaˬ bon yehˬ k'ai tuˬ ve naˍ maˇ keu tuˬ cawˬ shawˍ, ngaˬ sha taˇ cawˬ shawˍ le. G'uiˬsha chi hk'e te leh ga laˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e te peˬ pai ve, chi hk'e te peˬ pai ve. Awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ hk'aw lo nawꞈ la k'o jeˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ suh maˇ suh ceh ceh jeˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o teˇ hpaˍ pa k'o G'uiˬsha kanˉ hk'e te leh daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ leh mawˇ la htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve leh ceh haˉ chaw te k'ai ve kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve hk'aw lo awˬ na awˬ leh hk'a gaˬ maˇ jeˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ hpehꞈ naˉ ne le. Oˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu kuiˇ suh ve naˉ, jeˬ chehˇ ve maˇ g'a leh kuiˇ suh ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ kuiˇ suh ve. Chi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve le. Awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'e chehˇ ve ngaˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ shiˍ awˬ nu chi hk'e te nawꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ dawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ law k'o, ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve le. Awˬ htaꞈ paˉ k'ai leh lawˬ liꞈ shu htaꞈ guˆ laˇ, shu ca guˆ e laˇ ve laˇ, oˇ hk'e ve kaꞈ teˇ ceuˬ pa haˉ yoˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ law k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ guˆ laˇ, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ maˇ ca guˆ le. Ngaˬ kaꞈ shu htaꞈ maˇ guˆ jaw le. Shu ngaˬ htaꞈ maˇ guˆ jaw, ngaˬ le venˇ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ htaˇ, cawˇ pawehˇ k'awꞈ laˬ hk'e guˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga laˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ teˇ hk'e ve le, maˇ guˆ laˇ. Chi hk'e te leh, chi hk'e te ga laˇ ve mawˬ ve G'uiˬsha hk'a lehˬ leh ga laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehꞈ te law k'o, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehꞈ te law k'o, lawˬ liꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ca guˆ laˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˍ baˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve law. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehꞈ te law k'o, naˬ ve gawˬ ve chi ngaˬ hui hk'aw lo maˇ loꞈ la. Loꞈ kaꞈ teˇ hkui tiˉ na-e ve le. Ngaˬ mehˇ htawꞈ Covid neˇ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh maˇ caˉ daꞈ chehˇ leh, yaˇ kaꞈ cuˇ naꞈ a taw k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o, maˇ heˆ k'o taˇ vaˇ kaꞈ shu kanˉ te kuiˬ kanˉ g'a te law k'o, awˬ yanˇ cuˇ tcuhˍ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh, hkehˉ chaw maˇ leh le, awˬ baˬ miˇ kaꞈ laˬ maˇ leh te leh, Covid neˇ ve, Covid neˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ leh oˉ k'oˍ naˬ awˬ to chiˇ aꞈ k'aw laˇ leh ngaˬ bon lawˬ piˇ leh na-e ve, shaˉ g'awˬ maˇ g'a te chehˇ ve, shaˉ ciˉ ciˉ g'awˬ g'a ve le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a te chehˇ ve, shaˉ g'awˬ haˍ ve naˬ hk'awˇ, oˇ hk'e ve Covid neˇ ve hk'e te leh, ngaˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ leh na-e ve le. Hk'e te shawˉ hk'e gaˬ leh cawˬ, shawˉ hk'e gaˬ leh maˇ naˬ-oˬ naˉ, teꞈ chiˉ maˇ k'ai oˉ k'oˍ maˇ naˬ-oˬ naˉ le. Te leh yawˇ kanˉ te kuiˬ gaˬ leh chaˍ nyi leh, chaˍ tuˬ ve awˬ hk'e yehˇ leh chaˍ nyi leh Covid awˬ hpfuhˇ ma cawˬ ve law neˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Covid awˬ hpfuhˇ ma yawˇ teꞈ chiˉ kanˉ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ bon lawˬ leh, bon lawˬ baˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve le. Caˍ Pawˇluꞈ hk'e leh, vuiˬ yawˇ laꞈ sheh htawˆ ve kaꞈ, vuiˬ oˇ ve htawˆ laˇ k'o suh ve ceˇ chaw le. Oˇ ve htawˆ ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ Caˍ Pawˇluꞈ maˇ naˬ k'oˆ ve, laꞈ sheh hpiˇ leh vuiˬ a oˇ a miˬ hk'aw k'awꞈ hpiˇ keu sheˍ ve le. Chi hk'e yoˬ, ngaˬ mehˇ htawꞈ kaꞈ, ngaˬ yaˇ kaꞈ Covid neˇ ve, ngaˬ yaˇ k'o Covid neˇ te teˇ nyi hk'aw tiˉ na mawˇ e ve, hk'awꞈ hk'aw suhˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le, teꞈ chiˉ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ teˇ nyi awˬ hk'aw tiˉ hk'a peu-eˬ na mawˇ e ve, bon lawˬ leh na mawˇ e ve, te leh g'uiˇ guiˇ g'a ve ha lehˬ a k'a g'uiˇ gaˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve le. Chi ngaˬ bon lawˬ htaˇ kaꞈ, aˉ nyi htaˇ kaꞈ, ngaˬ yaˇ tcuhˍ yehˇ na te ve, mvuhˇ shawˉ tuˬ a leh tcuhˍ yehˇ na te leh nuˇ hk'e sho ve le. Nuˇ hk'e sho leh, ngaˬ yaˇ na-e tuˬ ve ngaˬ bon lawˬ piˇ leh, te leh ngaˬ kaꞈ bon lawˬ piˇ leh ngaˬ yaˇ cawˬ hkeh la ve, awˬ to chiˆ ve kaꞈ awˬ to gawˬ la ve le. Ngaˬ mehˇ htawꞈ k'oˆ ve cawˬ, yawˇ kaꞈ chi teˇ tcuhˉ cawˬ ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ awˬ suhˉ taˍ chehˇ cawˬ ve leh, ha lehˬ bon hkawˇ te ve kaꞈ haˍ jaˇ le, teˇ pawˆ k'o shu tawˍ daꞈ laˇ k'o hk'e k'o, awˬ g'aˇ nuˇ e ve cawˬ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e pa taw yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ e ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ naˬ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ vuiˬ taw piˇ chi hk'e tiˉ te chehˇ ve k'o naˉ ne le. Hk'e k'oˆ leh, deˇ laˇ ve ngaˬ kaꞈ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve hk'aw lo, ngaˬ teˇ nyi teˇ nyi k'ai leh, teˇ hk'aˆ hk'aˆ ve htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh shu na-e tuˬ htaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ yaˇ maˇ na-e k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ yaˇ g'a na-e ve k'o k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ yaˇ g'a na-e ve, hk'e te leh ngaˬ yaˇ kaꞈ na-e ve, สบาย jaˇ, teꞈ chiˉ maˇ naˬ le. Ngaˬ yaˇ na-e tuˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve hk'a leh, awˬ lawn k'o, a naˬ oˇ ve ngaˬ htaꞈ dawꞈ la ve, chi pa taw leh ngaˬ yawˇ na-e tehꞈ ngaˬ shiˍ ve. Ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw hk'a leh maˇ hehnˇ sheˍ leh, hteˇ hkawˇ k'o การทรงสถิต k'oˆ ve le, maˇ maˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ kaꞈ paˉ ciˉ ciˉ cawˬ shawꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ bon lawˬ piˇ k'o, shu a naˬ ve chi awˬ shu na-e k'o ngaˬ k'awꞈ heuˆ la ve k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ma hk'aw lo g'a k'awꞈ shaˍ baˬ piˇ ve, g'a k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu aˬ miˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shaˍ leh tuˉ baˬ piˇ ve, oˇ hk'e htaˇ leh k'awꞈ tawˆ e ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw hk'e maˇ hehnˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'aw hk'e hehnˇ leh การทรงสถิต chi maˇ laˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'a leh maˇ laˇ gaˬ k'o, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve a naˬ chi awˬ yawˇ na-e k'o, awˬ a naˬ oˇ ve awˬ ngaˬ k'awꞈ maˇ heuˆ la. Ngaˬ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la maˇ hpehꞈ, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ la. Awˬ lawn k'o, ngaˬ heuˆ la k'o, yawˇ kaꞈ k'awꞈ suh ve, k'awꞈ pawˆ e ve, oˇ hk'aw oˇ ve g'a tawˆ e ve hk'e le, ngaˬ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e ve, ngaˬ mehˇ htawꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ e hk'e le, ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw leh ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'e maˇ hehnˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ heuˆ la ve le. Shu a naˬ naˬ jaˇ ve, awˬ cawˬ paw a naˬ cawˬ ve, tu kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ kaꞈ caˇ maˇ g'a le, awˬ chiˇ kaꞈ te maˇ g'a, hkehˇ kaꞈ tsuhˇ maˇ g'a ve, oˇ hk'e ve htaꞈ bon naˬ bon lawˬ piˇ ve na-e ve le. Na-e leh awˬ a leh oˇ naˬ oˇ ve ngaˬ k'awꞈ heuˆ la ve le. Ngaˬ kaꞈ cawˬ awˬ tcuhˉ k'awꞈ naˬ laˇ ve hk'e cawˬ ve, ngaˬ mehˇ htawꞈ kaꞈ k'awꞈ naˬ laˇ ve awˬ to teˇ to teˇ leh kaꞈ le, oˇ hk'e hpehꞈ ve. Ngaˬ awˬ hk'aw k'awꞈ shaˍ baˬ piˇ leh ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ leh ngaˬ mehˇ htawꞈ k'awꞈ shaˍ baˬ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ leh k'awꞈ tawˆ e ve, oˇ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui kaꞈ heuˆ la g'a ve le. Chi awˬ shu htaꞈ bon lawˬ piˇ leh na-e ve cawˬ k'o lo, sha sha ve awˬ ceuˬ mehˆ mehˍ le, kawˆ htuꞈ g'uiˬ ve awˬ ceuˬ le. Hk'a leh yonˍ maˇ hehnˇ ve k'o, kawˆ tuꞈ g'a le. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ bon lawˬ piˇ leh na-e gaˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a g'a chehˇ ve, hk'a leh g'a caˉ daꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e mehˆ k'o oˇ ve a naˬ oˇ ve ngaˬ k'awꞈ heuˆ la ve, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ heuˆ la ve le. Shu htaꞈ taˍ piˇ leh, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ leh a naˬ gu na-e piˇ ve chi g'a faˍ ve, g'a faˍ ve. Ngaˬ hui hk'a yonˍ maˇ hehnˇ ve k'o, shu htaꞈ laꞈ sheh taˇ dawꞈ, bon lawˬ leh a naˬ naˬ ve htaꞈ na-e tcuh htaˇ, bon lawˬ piˇ htaˇ laꞈ sheh taˇ dawꞈ le. Bon lawˬ kuiˬ k'ai, laꞈ Laꞈ sheh dawˬ a k'o nawˬ geh k'o loꞈ la g'a ve. Hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la g'a tuˬ ve awˬ lawn le. K'awꞈ k'oˆ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ shu k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'aw e k'ai ve, leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'o hk'aw e k'ai ve le. Leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve chaw hk'aw e le, k'awꞈ hk'e te nawꞈ ve le. Leh awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la g'a tuˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ mehˆ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ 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 nawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh pa haˉ cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve dawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e yawˇ hui dawˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na chehˇ tuˬ awˬ pon naˉ ne le. Ngaˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo g'aw maˍ laˇ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 7 k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ k'oꞈ e ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ maˇ k'oꞈ e ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui geh maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oꞈ e ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ ve le, chehˇ la tuˬ ve le. Chi awˬ hk'e lo ngaˬ g'aw k'ai peuˬ ve hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 15 leh 16, leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 7 le, chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ k'oꞈ e htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ ve ceh. Leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ to ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ tehˬ chehˇ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve Awˬ ha hpu, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ ve le. Yawˇ awˬ ta, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Oˇ hk'e te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hk'oˆ lo, yawˇ awˬ hk'oˆ lo, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve, hk'a biˇ biˇ kanˉ te chehˇ ve. Oˇ ve hk'e le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ lawˬ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la leh kanˉ te leh chehˇ ve le. Chehˇ chehˇ leh yawˇ hk'aw lo loꞈ la mehˆ. Ngaˬ hui tehˬ k'o loꞈ la, ngaˬ geh kanˉ te la, ngaˬ piˍ paˇ laˇ g'a nyi k'oˆ leh, yawˇ loꞈ la mehˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh loꞈ la, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ awˬ lawn, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ, yawˇ htaꞈ g'a lawˬ yuˬ ve le, yawˇ htaꞈ dawˇ leh g'a lawˬ yuˬ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e htaˇ leh hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu g'a ve. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ leh hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu g'a ve. Oˇ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ suh hk'awꞈ nawˉ aˉ hk'aw chehˇ a leh yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, haꞈ haˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha kanˉ te tuˬ k'o, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ beuˆ laˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le, nyi ma chiˆ ve nawˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ maˇ te leh, G'uiˬsha paˇ maˇ neˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ suh leh nyi ma sha chehˇ suh lo k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ naˍ kaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ oˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ heˆ oˇ hk'e ve cawˬ lo k'o, Yeˍsuˆ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ naˍ k'o naˉ, ngaˬ kaꞈ taˇ heˆ oˇ hk'e ve cawˬ lo k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ naˍ k'o naˉ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ leh G'uiˬsha kanˉ maˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ lo k'o, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, Yeˍsuˆ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ gaˬ k'o hk'e la, Yeˍsuˆ te ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ te g'a ve k'o, Yeˍsuˆ nyi ma Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Yawˇ te g'a ve hk'e ngaˬ hui te g'a, maˇ te g'a maˇ k'oˆ, yawˇ te g'a ve hk'e ngaˬ hui te g'a ve ceh. Leh yawˇ te ve aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ ceh. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh te ve awˬ yanˇ ceh awˬ hk'aw lo, shehˆ hk'awꞈ e cawˬ ve, shehˆ hk'awꞈ leh hkawꞈ a pai le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo laiˉ chi hk'awꞈ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh yawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon, chi pa taw leh yawˇ te ve aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ la g'a tuˬ ve yoˬ k'o naˉ neˬ le, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'o, leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve le. Awˬ yeˬ caˆ buiˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve, haˉ chaw te ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve, maꞈ tehˬ te ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ ve le. Coˇ caˇ leh tawˍ cheˆ tawˍ baˬ ve maˇ heˆ. Oˇ fiˍ tawˍ kuiˬ, naˆ tsuhˇ tawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh tawˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ hehˉ laꞈ tcuh mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ kanˉ te laˇ g'a ve le. Ngaˬ htaꞈ kanˉ oˇ hk'e te laˇ g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ laˇ g'a ve le. Awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, a ciˉ k'awꞈ cawˬ shawˍ ve, ngaˬ dawˇ nyi tuˬ peꞈ laˇ gaˇ ve chi hk'e yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ tuˬ tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ, paw hkuˇ lonˉ htaꞈ piˇ leh tuˉ taˇ htaˇ, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve g'a leh awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ htaˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, co co taiˍ taiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ shawnˍ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ oˇ ve te htaˇ leh le. A sho-eˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co maˇ heˆ sheˍ htaˇ k'o, paw hkuˇ lonˉ htaꞈ piˇ leh tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a biˇ g'awˆ leh tuˉ taˇ htaˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve g'a leh G'uiˬsha bon naꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ laꞈ shawnˍ cawˬ ve leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo htaˇ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve htaꞈ maˇ maˇ g'a ve leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ te htaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ mehˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ leh G'uiˬsha kanˉ te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ htaˇ leh, ngaˬ hui tanˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve leh, ngaˬ hui suh leh co ha teꞈ ve g'a htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, leh awˬ leuˉ kaꞈ htehˍ laˇ leh ngaˬ hui ve awˬ pon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve leh kanˉ te ve law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ k'o chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 5 hk'aw lo leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh, chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve taˇ dawˇ leh, oˇ hk'e ceh tiˉ dawˇ leh nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-aw le naˍ kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a leh chaꞈ nyi chehˇ sheˍ leh, teˇ nyi leh chaꞈ nyi chehˇ sheˍ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma te ve le naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma dawˇ ve le naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e kanˉ te ve le naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ kanˉ te ve le naˍ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le naˍ, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'a nyi leh dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ heꞈ te tawˆ la htaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e te tawˆ la htaˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ tehˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ peh jaˇ shawˍ, yaˇ nehˬ shawˍ mawˇ la htehˇ te a. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve nyi ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve law, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha taˇ kanˉ te gaˇ ve le. Chi hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'o, naˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ chi awˬ hk'aw lo le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve law k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Kanˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ neˉ, oˇ nyi shu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ neˉ, te caˇ g'a caˇ g'a caˇ chehˇ ve, taˇ kaꞈ te gaˬ g'a caˇ chehˇ ve, yehˬ lonˉ chu chu cawˬ ve lawˬ liꞈ g'a kiˆ ve hk'e k'o naˉ ne le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ mawˇ chi ve teˇ co-e chehˇ soˇ k'ai tuˬ ve, nawˬ hui baˬ taˉ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui a htehꞈ hk'awꞈ ve g'a htaˇ gaˬ k'o, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a, awˬ bon maˇ cawˬ le. Leh yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve law k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve cawˬ g'a soˇ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ leh naˆ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a loꞈ e tuˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ hteꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ a law k'o le, chi pa taw chaw oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui taˇ hkawehˉ. Awˬ bon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ hui hk'aw hk'e te ca g'a laꞈ g'a kaꞈ oˇ kaꞈ ceh baˬ tuˬ ve, oˇ kaꞈ ceh luˬ k'ai tuˬ ve, teˇ nyi suh htaˇ gaˬ k'o, co ha hpawˇ lo awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ maˇ g'a le. Oˇ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve le. Chi pa taw shu htaꞈ taˇ hkawehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e shuˍ la tuˬ ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi coˇ caˆ le. Ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ k'oˆ maˇ heˆ awˬ le. Shuˍ jaˇ awˬ k'oˆ maˇ heˆ awˬ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shuˍ la tuˬ ve ngaˬ coˇ caˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve hk'e le ngaˬ lawˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'e le ngaˬ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ haꞈ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve hk'e le ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ ve, ngaˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ le. G'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ Yeˍsuˆ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ tuˬ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ leh, taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la tcuh ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, dawˇ maˇ mawˬ dawˇ maˇ shiˍ puiˉ ve liꞈ hpu g'aw leh, maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ tcuh piˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh, G'uiˬsha geh awˬ hk'e maˇ cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha geh awˬ hk'a leh nyi ma cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Te caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ g'a caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, te caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve g'a caˇ puiˉ la tuˬ, a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ jawꞈ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ daꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ piˇ sheˍ. Naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ, naˆ tsuhˇ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a leh hehnˇ daꞈ tuˬ ve, naˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na e tuˬ ve laꞈ haˉ laꞈ tcuh chi beuꞈ na e tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui naˬ gawˬ ve hk'a peu-eˬ na e piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Aˍmenˍ.